Zo, goeiedag, ik ben er weer. We hebben hier een meneer die in Vedra woont. Deze meneer woont vanaf 71. Brada, fa fu yu? A e go. Ferteri pikinso abra Vedra, want mi kon dyaso helemaal uit foto. Ya. En mi no sabi furu, ma a pikinso san mi sabi, dan over en mi o taki. En fa un de dyaso, a na maskapei, a ten san maskapei. Yu kan taki pikin tranga, hè? Ya, a ten san maskapei ben drai, dan a sani ben go pikinso, ma baka a binnenlandse oorlog, dan a no e go unu bun dyaso moro, want dan yu sabi, un ben abi fu hori a presi, tan na a presi, feti gi a presi, te leki a dei tide. En now, mi e yere taki den o puru unu dyaso. En un wroko tranga dyaso. En now tra sma kon ini a presi, kon investeer. Oké, un abi now investeerder. Dus dan un kan wroko pikinso, un kan feni wan pikin moni, ma na unu san e tan dyaso srefi. Dus dan un e kon ferstan taki na safri safri granlanti e skoifi unu poti go na wan sei san ben hori a presi dyaso. En un no de van plan fu a sani dati. Ma sma na den man san e kon teki a presi dya? Na Srananman, na buitenlanders? Na den mon. Na den mon. Na den mon. Oké. Sortu yari den man kon dya? 2014. Oké, wan man e gi dape taki 2014 den man kon dya. Oké, want dati mi no sabi precies, ma mi ben de ini a sani. Oké, fosi den man kon, en meneer Lifonshu nanga meneer, fa den kari en baka, mi ferkiti en. Oké, den man ben kon sidon nanga unu, kari unu na kroto taki den du onderzoek fu dyaso, en den kon feni taki, den kon si dati taki Vedra abi wan coöperatie. Dus dan na namens a coöperatie den man ben kon taki nanga unu taki Bouta sende kon, want dan en no abi moni fu drai den presi, want dan a ben wani opo a Patamaka nanga Vedra nanga a Victoria, ma a o tyari den investeerder kon dyaso fu kon investeer. Dus dan, want a kondre no abi moni fu drai den presi disi, wiki den presi disi baka. En na safri safri. Oké, ma na te leki now, dan un e kon si taki no, pe un ben go koti udu, un no man go dape moro. Pe un ben go fisi, un no man go dape moro. En luku a liba srefi, wan lampe srefi bijna un no abi moro. En pe owru Vedra ben de, dape ston ben de go te na liba. En un ben kan go wasi doti sani. En now Van Dijk teki a presi abra. Now Van Dijk stop drape, un no man go wasi doti sani drape moro, un no man go uku dape moro. Dus now, dan den man dribi unu kon baka pe meneer Sowansi ben puru ston. Dus now, en oso meki drape, dus na wan pikin presi nomo pe yu kan go na liba. Oké. Pe un de dyaso, un no man de dyaso, dan un na wan lampe na sei a liba pe un kan go wasi doti sani, pe un kan go uku. Dus dan un e si taki safri safri, wi san e tan dyaso, den man e skoifi unu safri safri poti go na wan sei. Oké. En a sani dati un no wani. A regel. Mi o aksi a tra brada san ben bel mi, brada Etje. Pe a de? Wakti. Oké, mi o kari, of sma o taki, wan mevrouw o taki no? Oké. A mevrouw o kon. Mevrouw, fa yu de? Ya, kon moro dichtbij, dan taki pikin tranga yere, dan den sma kan yere yu moro bun. Ferteri san e psa dya, mevrouw. Di a feti. sani, dan a maatschappij broko. Dan un den sma disi tan hori a dorpu. Tan hori a dorpu te, dan den tyari den Sneisi kon dya. Sondro den taki nanga un den sma fu a dorpu. Leki fa un de. Dus granlanti no taki nanga unu, dan den tyari Sneisi kon poti dya. Oké. Dan fa un de dya nownow, efu un taki un no abi no wan presi dya moro, den Sneisi teki abra. Ma na a maatschappij ITCS na en tyari den Sneisi kon dya. Oké. Ma a mun nanga a yari san den tyari en kon, want a ben de wan heri dyugudyugu fu un nanga den. Un ben tapu a pasi gi den. Oké. Un ben tapu a pasi gi den fu den no tyari den Sneisi kon, want den no taki nanga un. Den sani san den ben belofu, den belofu taki ya, den o feni wan moni, dan den o meki den oso, want den oso broko. Dan den meki den oso gi un. Dan den bigin bow den oso drape. Dan un bigin prisiri, un taki ya, want den o sreka un dya. Ya, ya. Dan den meki den oso gi den Sneisi, dan den libi un, den no gi un neks, den no meki neks gi un. Baka dati dan den taigi un taki fu un mus pai fu den oso. Efu un ben wani luku tu, dan un luku den broko oso san un mus pai, den san un e tan ini. Ma granlanti taigi of wan sma fu LVV taigi? Wan sma fu LVV. KPOV. Dati taigi. KPOV. TPOV. KPOV. KPOV. Oké. Now a de LMB. LMB a de now. Un go onderzoeken even. Oké. Ya, dan den taigi un taki un mus pai fu den oso. Ma moni, efu yu si den oso san un mus pai fu den, fu kan tan a ini. Fremusu, ala sani, ala tan. Hoe owru den oso de? 70 jaar, 60 jaar? Mi no sabi omeni yari. Oké. Ma afu sma e pai, ma afu sma no e pai, want un e si taki den oso no, efu un ben wani unsrefi waka luku den oso, want afu sma, mi a oso pe mi e tan, mi srefi bai hardboard, dan mi sreka en. Yu ferstan? Ma wan sani san mi o taigi un, efu un kon fu yepi un, un yepi un, un no de bun dya. Oké, dan dati mi wani yere. Fa mi Un no de bun dya, un no abi watra. Oké. Un no abi faya. Un no abi pasi, unsrefi si a pasi. Ya, ya, mi si ai. Un de ini wan pina dya. Fu un kan yepi, efu granlanti kan yepi. Ma mi e si stroom, pa, dan fa stroom no de? A stroom de. Stroom de vanaf 6 uur. 6 uur? 6, 12 nomo. Den man taigi unu taki efu wani en, 6, 6. Aha. Lanti e yepi te leki 12 yuru. Baka 12 yuru dan unu srefi musu bai oli. Oh, ya. Oh. Maar un no abi a drai, un no abi a moni. Ya, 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 ya. Ma wan tra vraag, fa un e libi dya, un e wroko, un e du landbouw, san un e du dya eigenlijk? Ya, dus na suma san man prani, e prani, suma di no man prani, e du wan tra sani. E suku job. Oh, oké. Oh, dus un e rei go a foto of un e rei go ini a buurt go wroko dya? Trawan e go wroko. Trawan e go tan dorosei. Kon baka. Oké, oké, oké. A bun. Den nyun boi e go a gowtu busi. Aha. Den go wroko, den kon. Ma no wan man e wroko dya na Grasal, mi yere Grasalco e puru ston dya. No wan man e wroko na Grasalco? No, wantu fu den boi e wroko now. Now na Grasalco. Oké, oké, oké. Nee, dan mi o taigi un danki, dan wi o luku fa wi o meki muiti. Dan wi o tyari a pisi disi go moro fara. Lobi, brada. Nanga sa.